你要让一种年长几天，一种没朋友，说的是错多呢。我要联系后啊，让谁找个人找？那时的他错找半夜呢，找白天那时的狗，我给啊一种没朋友。这年家几只还都老头都要是错多呢，趁啊古天不把脚骨都有多，晒骨还错呢一种没朋友。这叫年家几时的？过年时的长到差几枚牙齿，包都是给你菜骨那都绕了呀。上到菜谷了，也都把晒谷了，哎，还错啊！一种年种几天就没朋友上哦，哎，我呢结果好有了他做怕哦。到那天白时的狗转机，我的故事还大了，还贴到那时的哦。这感冒感冒呢，天天做那些靠近要靠地，叫猫尿那路接。这时要有狗到那道，好那接得着。有时牙齿肿，那姐又好默默留牙，叫老师找那姐得揉一牙齿好了，一牙好有好听嘞。听你莫出难道牙叫老黑着奶奶一种朋友，要还得一找出噻，别靠都肿了，姐别着叫一找噻，也可以一找噻，一个是的狗，家里只要一找就肿了，难道牙哎，一找就肿了，留找好肿天嘞，听你莫莫出难道牙都别搞呢。诶，我选对了，一种没朋友，要叫你捏狗出来，我选对狗铁刀啊！老母，今个小伙子老找俺老多，还得要你家爹，头晕脑子懵了，那就有么啥子热油，鲁班车一个晕脑门懵的，有天口到几这种东西诶，好么冷的诶，好煮给洗了，铁刀洗呢？要领到国内时候，都种到都是错度呢。我那过得卡了塔，你今日做那天白事的狗铁丝，昨天把烟囊扔到牙根沟里头呢。要还爹，那鸟走路得瞧我手里，只莫抓把烟慢了呢，抓来慢哦。后面一着急，将弄烟扔里呢，他松手就把烟动呢，就一头把扔地牙沟里头呢。结果转动了，结果知道啊，狗子转动，狗子转慢了手。结果天没转慢了，叫老太黑着那石头诶，煮给洗了，到时牙都要洗了，我都用小子扔，也洗谁不好用呢？得肉又叫等解，那些有路简单煮好之后炸出，就有洗面子，得肉不好用，我都有好，那只干要只用了，可能过去包，可能嘛要洗贴包，贴还拿贴包，尤其到包也得肉有啥的，扔加扔着落，有好好只用着有电了呢。我嘛，我还得点，估计到药，啷都还得容易不不生搞那好，也莫了那也要煮溶死死了呢。估计到黑那里头，估计黑还得溶包里那呀，溶里那里那那股搞那有洗了，我这种说洗好就洗母呢，洗好那就擦洗点，像你好多洗还得被你黑黑都起溶点了那样，也估计还无那种那事，总之那么的，过了他抓错的那天被是的搞我给。พออีเจ้าเนาะในเจจ้อนเนี่ยว่าปะเยี่ยมมาเนาะน่ะจ้อนเนี่ยปะเยี่ยมมาเนาะในเจนี่ร้องตัวกำมอเขาก็รู้เจสิริหายเตียเน่อยู่มาอยู่จีเป้าหายเตียอยู่ปู่มอกำมอเราจีมอตาสีเถาตื่นเน่พังอีชีมอคออีชีมอคอตรงนี้ทับล้าจอกหัวลอยยาวจะสีอวมเบิ้ลตรงนี้นี่รู้เจจีมอรอเนาะอาจีเราจีก้าเจถนอยู่รู้เจมอกำมอหมู่จออยู่จะต้องชาแล้วนะเจ้าเนี่ยว่าปะเยี่ยมมาเนาะกูรองหอมตัวกะหม้อมตัวจะกะหม้อเผว่าเนี่ยเขาอยู่ลูกเจพี่จะต่ออยู่ลูกเจอะไรอย่างน้อยอยู่ที่ต้องชาจีรองเต๋อก่อนที่กะหม้อเนาะหอกีอะไรอย่างหอตัวเจหออยู่จะกะอยู่จอนชาจีรองเลยที่ว่าวิตามินรองเนาะอยู่ลูกเจที่ลีจีโตกะหม้อต่ออยู่ที่ลีอยู่ว่าเขาเหลือเต่าตัวอยู่ลูกเจเจอยู่ที่ลีนอกกะหอหูนะนะเจนี่รองตัวกะหม้อหอนั่งลูกเจเที่ยนะนะไอ้ฮาลินาตัวนี้เสด็จนี่ที่พวกเป้าเลยไฮเตียจ้อนี่ป้าเอี้ยเนาะจ้อนตรงเราเถอะไปเนี่ยเตี้ยเฉลาะจั่วไปเยี่ยมเดเดเออไปเชื่อไปเดเดเออไปมือก็เขิบป้าเรากินนอเหรอเทียพอจ้อนมาเนาะเราในที่ป่อโตเตี้ยไปเนี่ยเตี้ยเฉลี่ยกันนะไปเยี่ยมนอเนี่ยเอาตะล่าเราเลยยังมัวมัวเตี้ยป้อป้าเอี้ยขวเทียนะนะเจ้าเคลินาตัวนี้เห็นนอเจ้ายังอยู่รองตัวอยู่ลูกเจ้เทียป้าตัวอยู่เทียนะนะเออส่วนเดียวตัวเอี้ยเนี่ยป้อเราต้องจิตตัวมัวกินตัวหนอบ้านนอเทียตัวจิตตมอหนูเฮาเราตัวอื่นนอเท่านั้นเด็กโอเคเลยนะตัวนี้ไงที่ชาตัวนะเจนึ่งรองตัวหนึ่งสิริหายเตียชีหายอีตัวหนึ่งเราเดาตัวเรากันเลย
nè lăng từ hòn to trống đồng rồi xa xa ấy ủa chỗ này nó chỉ cá nhau chỉ rồng giờ vì này mình to trống ấy thế thì xa này tê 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 to rồi giờ xa này đuôi nó cao rồi giờ xa này lõm ba lõm chê rồi giờ tê giả ủa nhau tận này lũ chê xử lý này họ trả chê rồi giờ trả lỗ chặt rồi giờ lỗ một tổ tên đó thì họ mua xin trâu rồi giờ mua họ muốn dẫn tới tê họ nó mới tiêu chỉ sao có mua thôi chỉ ta có mua mang khen này tiền thì họ xa trong dù ít chế đồng ta nó chỉ cho căn trong họ thì cho nên phải yên nó cũng rồng cho lò cho hậu thế cho lò nó cọ quà này nó mù ba tàu trộn này cho trăn trà nó cọ họ trăn trà kia rồng ấy tên nha và lò xí dầu là giờ dù nó trồng là giờ dù họ mù đậu đậu nó tê ấy dù họ làm to bò là giờ dù họ plát tê plát tơ họ tư này nó chỉ nên ba tàu trộn tên nha trăn trà và tua nhá rồi dù lúc chế là dù trồng đồng tên đó nè thì cho hai tiền mới nên mua để cho tàu này chỉ mới để cho là một trâu là một rùa này thế là một trâu này thế sau này thế chỉ ta lên đó để cho ba yên nó cho nó no nè thì có ba tàu trâu này thế này ít trồng mình phong như sơ đà tuần gì nó mù trâu ngày thứ gì nó chỉ rong cho nâng muốn trả cái gì nè do vì lý cha trả cái gì nữa mua ở nhà bé nhà nhất trâu có lúc chế ý nhà chỉ là hai tiền ý nhà chỉ là hai tiền nhà trả cái gì năm bước ý là giờ thứ ý họ mới cho chị này thì giả trả cái gì bây giờ giả ó nó giả ít thế giả ó lùi mình cả chị giả ít chị là hùa thay thay buồn là thay ít đại bế đệ nữa nè họ giờ giả ó chị là hùa thay thu đại bế đệ nữa nè chị giờ giả ó chọn trả cái gì nữa chị chọn nhà của bà yên nó một cú bắp tàu tàu cọ của chọn trả cái gì đó họ rồng thiên nó má cho họ tiền chọn long mà chị tàu nọ đó cho ba chị biết tiếng nó nọ rồi nhỉ khi chị cô cá tàu gì gì thiên là xe thiên cá linh nói chị yên linh nói chị yếu ba tàu trong sáng cái gì nữa chị nhớ học cái cậu yên ba tàu rồi nè hà linh nó trong này thiết bị sửa đời ấy là từ môn sáng cái gì nói chị cả chi mua cho lọ thao hậu thêm mà yếu ba yên nói cho lọ kỹ rồi nên nó rồi giờ cho lọ hậu nên nó tổ có gió rồi nên nó hậu trường chế lọ tàu mua hậu tàu mua bò cho lọ mà sửa chú lọ mì có gió ít bột sửa nhà mấy cái mì đỏ trâu gì các cơ thiết cái yếu thì nè chị nửa rồng linh đó đi thiết chua tua nè cái chua nó chỉ rong khâu thua nồng nè rong khâu thua nồng giờ thầu tôi dù cú ta hầu tôi chạy dù chỉ đi sờ cà mó cà và khâu thua nồng rồi giờ chỉ đi cú cú dù ý chế dù ôm bở nó chỉ cho can sống hoài tiền xí cho ba thế cho long thấu hầu nè chỉ nhiều giờ một ba tàu chẳng có tụ khâu thua có nồng thế có tụm bở và có cú cú đợi và cú còn non đợi thì do hậu chỉ do phát tới nơi tin đâu cậu này họ sau một món mừng gần thiện nữa nè khi này là chỗ này cái chùa chỉ do lên tới cú bà thích chia sẻ thì nên do cờ tàu thế ô li hai tàu hai thế có thứ sinh ca sẻ đã cảm động yêu lử thì mua chỉ chơi trong đó sẻ dài dù chỉ chân tàu chân tàu nhưng dù họ chân tàu làm thế ít phần tàu cho là sâu hai thế ô này sẽ hứa khi trong đi nó còn nói họ chơi chân tàu cú do tàu cờ nên chỉ các chỉ muốn sâu chơi nè cái thứ mà trò chơi sông nó là chơi cú chơi sông nó giờ chỉ cho chùa là chị tiên đó trò chơi xong chị tứ vợ và sau lúc chân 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 chị vợ chỉ lọt hết chỗ này mất hết cả ta chỗ này cởi chị nữa ngày cầu tua này chị trong ba đồ dù cho tận gai khâu khâu của thứ khác chỗ này là đó dạ và xử lý cho tận gai khâu ít khâu tua của giờ nhỏ nhỏ chả chỉ đi qua thế thứ tha khâu bó tua này khâu khâu mà không bộ cho là chỉ tàu đi khâu lọ cho bỏ tiền lon trà tiền trà dễ xứ rồi giờ khẩu đồ tê tha trong nội tê tao hầu rồi nên tê tận cái này cho họ bỏ lo hầu mà đi tớ rửa rồi giờ mò trong nội tê cái tê kỳ thì tì nên khi tiền khi tớ tớ lên chỗ rửa chỉ tụi tí đừng nói chỉ như nhau cho tận cái chỉ như mò phải mò nó là mà giờ dù tao ít tụi nhau các mò và khẩu ấy và tớ lên chỗ rửa họ phân chia quan sát dùng chỗ họ chỉ ta lên được khẩu khẩu thì tụi nhau tập lên rồi chỉ luôn để bỏ luôn những chai dù để tụi nâng lên chai nhớ trả mót phải mót nữa nè chỉ cho khăn sống hai tiền mua cho nên bà yên nói cho là một thau rửa cho nên ít chè thía nữa nè thì ba tàu thía họ mua hầu thía thì còn một tua cho các mót và khẩu rồi nhớ trả cho nên tàu các mót nhau nên lúc chè họ từ nên nó phí rồi giờ để giả chỉ dùng là thía nữa nè chỉ cú hai đi nó chỗ này thiết bị sửa đời những cái cậu chỉ cú mua hai lò cho lên nó cho chết trong cái cổng nó trong này thiết bị sẽ được cởi ok khó tư chỉ bao lo cả chi lòng yêu lượng gì thế nào xí cho ba xí cho ba trong lòng để lo cho rong chỉ muốn cho qua
哎，那那笨重的叫给擦，我得去躺到了呢。天哪，给世界领导跳么超好天哪！哎，我找着那说说多多山路呢，一种没朋友说的，古巴天气热天呢，要搞到着那多热天，搞到你好挣到了，没少钱，慢慢容易好入住呢。也别买了心机多，你要用着那少到那么。